Shri Gayatri Devyai Namaha. Om Shri Vedamatre Namaha. Gayatri Mata ki jai. Mauritius Gayatri Parivar ki jai. Parameshwari Anand Nilayam Ashram ki jai. Ved Mata Mandir Mahamai ki jai. C'est un grand contentement zordi. Nou tou ansam dan godi Gayatri Ma e nou Swamiji, Paripurnanand Giri Swamiji, inn pronons zoli zoli parol lor Gayatri Ma e kouma Shriman Arjun Kushal ji ti dir, enn Swamiji inn koz lor Gayatri Ma e enn pou koz lor Gurudev, lor Guru, Guru Mahima, Guru kisannla. Donk, mo pronons enn de parol lor Guru. Enn personn seki tir ou depi dan marenwar, met ou kote limier, kot ou ekleraz, met ou kote ekleraz, tir ou depi dan ignorans, met ou kote lakonesans, sa kalite personn la, li apel Guru. E Guru, seki donn nou ledikasion. Pran depi lekol primer, pre-primer, primer, kolez, liniversite, tousala apel zot bann gourou. Inn donn ledikasion. Il est vrai ki ledikasion akademik, me sa ledikasion la, li servi nou dan nou lavi toulezour. Aster enn lot gourou, li enn gourou spiritiel. Sa gourou la, li, li montre sa atma la ki ete, nou ki nou ete, Bondie ki ete. Parski ena trwa zafer bien, bien prinsipal. Atma, Paramatma, Prakriti. Atma, lam, Paramatma, Bondie, e Prakriti, lanatir. Tou seki nou trouve, avek sink eleman mem, inn aranz tou. Delo, dife, divan, lesiel. Apre? Later. Tou seki nou trouv dan lanatir, tousala li trouv dan nou lekor. Tou seki ena dan nou lekor, nou trouv dan lanatir. Siziem pena, sink eleman mem. Apel sa Pancha Tattva, ouswa Pancha Bhoot, le sink mem. E dan sa lekor la, dan sa sink eleman, avek sa sink la mem, inn aranz sa lekor la, ena enn atma. Sa atma la, ki so kouler, ki so grander? E sa atma la, kot li reste dan sa lekor la? E sa atma la, kouma li ete? Donk, tousala, enn gourou spiritiel, enn Gouroudev, li montre nou. E anmemtan, li montre nou Bondie kisannla. Sa lemond la, sa lekor la, tousala, pa inn vini o azar sa. Pa inn vini koumsa. Si ou pe trouv enn pandil, ou pe trouv enn pandil laba lor mir. Koumsa mem li vini sa pandil la, bizin ena kikenn inn aranz sa pandil la. Be koumsa mem, bizin ena kikenn inn aranz sa later ki nou pe viv la, e tou sa bann planet dan lesiel la, so soley, lalinn, tou, nou later, nou planet, bizin ena kikenn, e sa kikenn la, lontan nou dir li Bhagwan, Ishwar, God, Bondie, Allah, Khuda, ki nom ou kontan ou met li. Me selman, bizin ena sa Bondie la mem. Alor, gourou ki montre li. E sa gourou la, li enn om spiritiel, li mem li enn personn realize. Donk, li montre ou sa bon semin la. Enn gourou, so grander pa kapav zize, pa kapav estime so grander. E imazinn pou enn ti minit, si pa ena gourou dan sa lemond la, ki pou ariv dimoun? Pa pou ena okenn diferans ant zanimo e dimoun. Dimoun, kifer li enn dimoun? Parski li ena man, bouddhi, chit, ahankar. Akoz li ena sa kat la, akoz sa, li enn dimoun. Sa gourou la, li parey kouma enn lalanp later, ena so delwil, so lames, me li la. Sa gourou la nek pran Baton zalimet, li frape, nek li alim sa lalanp la, lalanp la koumans eklere koumsa. Li ekler sa lakaz la, koumsamem, sa gourou la, avek so gyan, tatva gyan, adhyatmik gyan, ledikasion spiritiel, lakonesans spiritiel, li ekler sa dimoun la, e sa dimoun la, li koumans eklere, so lespri, so boudhi, tou eklere. E sa dimoun la, lerla mem, li trouv ki bon, ki napa bon. Enn gran peyron sa. Eski ena sa kalite dimoun la, san li get de kote, nek li travers sime? Se nek lisien, sat, lera, akoz sa nou kraze, nou mor tou. Kifer? Parski ena boudhi, intelek. E sa inn alime gras gourou. Gourou, nek inn alim sa lalanp la, sa boudhi la, sa konesans la, sa lintelizans la, sa sazes la. Sa dimoun la, li koumans dekouver boukou zafer, li konn boukou zafer. Sinon, li pa fasil. Enn fwa, Narad Mahamuni, dan li pe promne, promne partou, enn kou li arete, li asiz anba enn pie, li koumans plore. So larm pe ale, on dire Ganga Jamuna, de larivier pe ale koumsa. Li pe panse, zordi mo'nn gagn enn permi, mo'nn gagn enn kalite license. Pena ler, pena zour, ninport kan mo oule, mo al Vaikunth, mo al zwenn Vishnu Bhagwan, Narayan, Lakshmi, Vishnu Bhagwan laba. Kouma mo'nn gagn sa permi la? Kouma mo'nn gagn sa kalite pouvwar la? Gras mo gourou, gras mo gourou. Lerla mem, parol sorti otomatik depi dan so labous. Gurur Brahma, Gurur Vishnu, Gurur Devo Maheshwara, Guru Sakshat Parabrahma, Tasmai Shri Gurave Namaha. Se pou lapremier fwa, pa kone konbien milion bann ane avan, Narad Muni ki pronons sa. Sa inn vinn dan nou liv sakre zordi. E ninport ki pouja nou fer, kanmem kot nou ete, nou pans nou Ganesh, nou pans nou gourou, lerla travay koumanse. Ki li enn pouja, ouswa kot nou pe anvi ale. Koumans par Shri Ganesh, gourou. Apre nou vinn nou devi devta seki nou kontan. Donk, Narad Muni dir, ah, Gurur Brahma, gourou mem mo Bondie kreater, gourou mem mo Bondie Vishnu Bhagwan, prezervater, ki pe nouri mwa. Gourou mem mo Mahesh, mo Shivji. E gourou mem mo Bondie vivan, Sakshat Parabrahma. Sakshat vedir mo Bondie devan mwa, mo Bondie vivan. E Narad Muni dir, si pa ti ena mo gourou, pa ti pou ena mwa, ni mwa mo ti pou konn Bondie. Samem bon lexanp dan Mahabharat nou gagne, enn misie pe poz enn kestion pou enn lot misie. Si Bondie devan twa, to gourou devan twa, premie namaste to pou dir pou kisannla? Toutswit, sa lot misie la dir, mo premie namaste, mo premie obeisans, seki mo pou montre, mo obeisans pou mo gourou. Mo premie namaste pou mo gourou. Si mo pa ti ena mo gourou, kot mo ti pou konn Bondie? Bondie li kapav gran e li gran mem. Me selman gras mo gourou, Zordi mo konn Bondie. Mo premie laste, premie obeisans pou mo gourou. Apre Bondie. E mo sir Bondie osi pa pou ankoler. Parski mo'nn gagn sa konesans la par lagras mo gourou. Wa. Anfet, li bizin koumsa mem. E sa gourou la, dan sa mem Mahabharat la, ena enn zoli lexanp, ena enn garson sovaz. So papa, li enn sef sovaz dan bwa. Sa garson la apel Ekalavya. Li enn garson 5 an, 6 an. Li'nn tann parle bann Rajkumar, bann gran gran prins, zot gourou apel Dronacharya. Li enn gran gouroudev. Li osi li'nn anvi al aprann. Li'nn resi fer zefor pou zwenn enn gouroudev, sirtou enn gourou, enn profeser pou bann prins, li pa fasil al zwenn li. Me kanmem, ki fason li'nn resi fer zefor, li'nn al zwenn sa gourou la. Li'nn tom anlonge dan lor lipie sa gran gourou ki apel Dronacharya. Li'nn fer li pranam. Li dir, "Gouroudev, mo'nn vinn kot ou dan ou sharan, dan ou charan, lor ou lipie. Silvouple, aksepte mwa kom ou shishya, kom ou disip, kom ou zelev, donn mwa ledikasion." Gourou la get li, tap so ledo, lev li. Li dir, "Mo garson, mo bien kontan seki to'nn dir mwa. Selman, mwa, mo'nn al anplwaye par lerwa, mo enn gourou pou bann prins.